Tua hi, nikhat nia, ipi ham video khat hung viral eiho a hi, na chi video viral pen hi, laiya hin Gypsy chungchang thu hi akhol uvin Meitei ho hi na, laiya screen a hung kakoi ding hin ana ve uvin lang. Chi laiya hi umdan hi, tua le, khat pa hi, ipi ham gari hi, workshop ma um hin, workshop ma um a kona ana guhdoh u hi uvin na. Chi gari hi akhum la le koi ham einei hi akholdoh uvin, Pangal ho ahi nalai in einei pa chu, chua ga asei nom chi mi cha dang hi pon laiya video eihon social media a iga post ho hi de um behseh pon ajeh chu tulai hi ga kisei mai le atamjo hi gari hi akigu ahilou le, hoilai lai pana hung chom hun chi, chi hi police a hoitah cha pe uva ko, hoilai kona kigu ham, hoilai ipi ham ti ho hi hoitah a eimat doh thei ahiuvin chi chun tabang, video ho ahilou le, ipi ham isopiu akijotna ho hi na, ithingnoi mi, samsau ho kijotna hi chu ahithei lai sen in chu vang hi social media in koi dau te kati ajeh chu, ipi ham, iboi diu chu kidei lou hi, jo tele NIA te a kona hung uva, amaho tabang bang hi, hiuvin manchah tabang hi anei uvin ati diu. Kichat muna kisei hi pon jo tele, kiven kal lhah vang um poi kati hin chia kan sei hi na hi chan thil ibol uva leng ching thei u tiuvin, japi mu dinga khel khel a hi, ga post ngai pon. Chuban le YouTuber tamtah in jong ipi ham, samsau ho kijotna ahilou le meithal choina ho hi na post jiuvin chi kei vang hi atheng ten ga sei le kasei khel jong le eina ngaidam un lang chi kadei behseh lou ajeh chu jo teng le, NIA ten, NIA te a kona hung, eiho eimat theina lampi um hin na, kichat mana kisei hi poi. Hijongle kiveng u tive thil hi, ahilou behseh ibol teng le thil hi apha ji pon hijeh chun, YouTube ho ahilou social media post hi mana ti mana thil hi mo post post jing thei hi pon na. Meitei te khun iti le te hin thil abol khel dim em iti le thil hi ahin post dim em tia chang geh gu um hi, um jing hi na hi chun chilang pang hi ahithei lai sen ching thei u tiuvin, thil hi mo post post pou te, ajeh chu ijo tele, ithina ding khat hung kipost doh khat hi ti jat man ajeh chu, ikom vel la hung hi ga kisei le, koimacha hi tahsan thei hi poi. Chu, ama, na insah pa ham, na inlhang pa ham, ama jal a hung hi na thi jeng thei hin na. Hichun thil hi, ahilou di behseh hi bol dau te ti chu, ka nam mipi te koma ga sei nom in tin, henge sei them lou tah tah kan sei hijongle, non bha ma la kimat tu diu hin tin, ipi dinga chi kasei ham tile, lai video a kona mudoh thei hin, lai video a hi ga kisei mai le, Gypsy pen hi hoitah name plate ho hoitah min avet uva chuban le hoitah khu akhol u hiuvin na. Chi workshop ma kona hi kigudoh hin khat pa hi anei pa hi in, khat pa hi workshop nei pa hin asei dan hi na. La a kona hi ima jouse hung kipan hi in. Amahon, eihon video khat i post na ko a kona chu amahon ana kila uva, chuchu a number hi ana khol u hi. Hijeh chun thil hi mo post post pou te kati hi. Hijongle kasei khel um le kingaidam u tiuvin, kasei lhinglel um jongle kingaidam u tiuvin, ajeh chu mi nan sei khel sei val hi um thei mong hi in hijeh chun, kasei khel um a le kingaidam u tiuvin, phat dang kit dang le video in kimuto taute, hijongle nabon un nadamsel tauve.